To all our partners and friends around the world, good evening sa inyong lahat. Welcome to our midweek service. This is our regular schedule as HBBC. We call it the prayer time, the prayer meeting, wherein dito'y kakabsat nga maibaga tayo, dagiti prayer request tayo. Tapnon amin na kakabsat will not just be aware, dagiti kasasaad tayo iti panagbiag, no dikat makapagtitinulong tayo iti panagkarkararag. Muyo kakabsat, rumigat iti panawen. Ngumina ti presyot gasolina. Siguro nariknayon kakabsat, no dalugan nyo, kat napangkay nagkrudo. Tay dati nga 2,000, nagbali na nga 2,500, mutten kakabsat. Ti kangina na, ya? And it is expected, according kadagiti mga basbasa, mang palpaliiw, iti ekonomiya, kat it is expected that in the coming days and week, ngumina pa, kakabsat, iti gasolina. Kat it follows nga nung iminan kakabsat ti fuel, amin mutten kat ngumina kakabsat. Isong marik na tayo iti panagrigat, and this is the time that we need to pray even more and more and more. Kaya kinararag tayo ditong galmay sa kakabsat because deta iti pigsa tayo, ken bagnus tayo nga kas Kristiyano. Tonight, we are now on the second point or second lesson of our series, the 5 types of prayers in the Bible. 5 nga kita iti panagkararag nga masarakan tayo iti Biblia. Kararag tayo pa'y, Apo Diyos, madaydayaw ka, tilaksid digiti adu nga paspasamak, di panagbibiyag mi Apo, adda kalata kada kami, ket awan panagdanag mi, tamabalin mi ti agkararag, ket digiti karkarim, isuda Apo, iti klamklamarin mi by faith, and we know that you will never leave us nor forsake us. So tonight, bendisyonam deti lesson 2, ti topic mi nga 5 types of prayer in the Bible. Kat this is not only for our education or information, ngem tapnon ti kasta kat ti prayer life mi Apo, adadapay nga ma-enrich, babaan ti panakaadal mi, digiti 5 nga kita iti kararag. Kwam ti gloria kandayaw, bless the internet, in Jesus' name, Amen. 5 types of prayers in the Bible. Lesson 1, naadal tayo di Merkules, the prayer of request. Panagkidaw, panagdawat, ken panangibaga, dagiti kasapulan tayo. Deta, most likely, ti kadaklan nga portion iti tiyempo tayo nga agkararag. See, when we pray, adoration, A, the tiyempo tayo nga mangi-praise ti Apo. Elements of prayer, C, confession. Bigbigan tayo, digiti nagkurangan, nagbasulan, ken nagsubsobra tayo kakabsat, and we ask God to forgive us. T, thanksgiving. So the time tayo agyaman. But when we pray, ti kadaklan nga portion, ti kararag tayo, I believe, you will agree with me, is what? Supplication. When no panagdawat, panagkiddaw iti Apo. Naadal tayo kakabsat, Philippians 4:6, the Bible says, let your requests be made known unto God. Matthew 7:7, ask, nagpintas deta nga command, ask, dumawat ka, and it shall be given you. Hebrews 4:16, kung natiyapo, come. Nakita yo? So make your request, ask, come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy. Kasapulan tayo deta, and find grace to help in time of need. Kat anada kakabsat, dagiti dawatan tayo ti Apo. Nikang kayo kakabsat, iti biblical examples. Letter A, God's providence and deliverance. Ti providence kakabsat, kat panakibaet ti Apo, kadagiti peg God problema tayo, tapnon di kasta kat ilasat na tayo, iturong na tayo, ilapsut na tayo, tapnon ti kasta malasatan tayo, digito'y ado nga problema kan pakadagsanan ti panagbiag. Do you have problems tonight? Deta ti dawatem. Lord, I pray for your providence and deliverance. B, provision. Provision.
panangi-provide, panangi-paay, panangi-sabot ti Apo, dagiti adu nga pagkasapulan tayo. Physically, mentally, emotionally, financially, and most importantly, spiritually. The Lord had promised, but my God shall supply all your need. Adu kakabsat ti tattao nga gumawgawawa itata. And so we need to pray that God will provide for our needs. Sino kada kayo kakabsat ti adult needs na? Itayag naman ti imanan. Sino kada kayo kakabsat ti naka-adult pagkasapulan na? Itayag na't imanan. Dapat ka-adumot ti agkararag. Ibagam ti Apo. Ano DJ point nga ibaga kada kayo when you begin to mention your need, it should be what? Is specific. Be specific. Apo, kaste nga taot masapol ko. Lord, kaste nga kwarta ti masapol ko. Apo, kastoy nga trabaho, Apo Diyos, iti dawated ken ka. Make your request specific. Letter C, guidance, intervention, and direction. Oh, kakabsat. Nakapimpintas data nga dawaten iti Apo. Nga ti Apo idalan na, gabayan na tayo, makibaet, ken iturong na, dagiti plano, panggep, ken addang aramiden tayo ti inaldaw-aldaw. You see? Kat kaslaman itatan kakabsat, inturong manen iti Apo, you know what? Na-purchase tayo manen, digiti aluminum. Kat inturong manen iti Apo kakabsat, na-purchase tayo digiti amin nga aluminum ken glass, nga ikaput tayo kadeti building tayo. Kat to God be the glory, the Lord has led us to the right company. Amo ni Brother Isagani, kat ti pagsayaatan nagakabsat, i-deliver da, tunubigat. COD pa, cash on delivery. So talaga kakabsat, if we only ask God, Lord, kunam iti bigat, digiti amin nga aramidak, I invite you to all of my activities today. Please intervene in all that I do. Sika Apo ti mangiwanwan, mangidalan iti biyag ko. In all thy ways acknowledge Him. He shall direct thy paths. That is what we need. Okay? Number 4, healing. Ato dagiti prayer request itatay nga agpakararag kakabsat, dagiti anayen, saksakit. Dada dagiti kakabsat nga nag-message kanyak recent days. Tapno ipakararag da kakabsat, dagiti anayen dada ti adat hospital, dada itata ti balbalay ti daduma. Wherever you are, we pray that God will heal you. Amen. But let's pray for healing. Number 5, nga dawaten day kiniapo Diyos kakabsat, victory. Tiyan na sa undeda kakabsat, ma-overcome tayo kuma, dagiti fears tayo. Sino kada kayo ti the fears na ita? Pray that God will help you overcome your fears. Halaan nga ti problema, kat DJ parikot, ti problema jay fear. Agar-arigin ka, ti panagdanag. Ask God to help you overcome your frailty. Digiti pagkapuyam. Okay? And then letter F, ask God for sufficiency. Panangpunno na, dagiti adu nga pagkurangan, inadequacy. Lord, kunam, nakapuyak iti kastoy. Lord, agkurangak iti wisdom. Fill me, Lord, with wisdom. Inadequacy, pray that God will fill you with His sufficient grace. Okay? So, di kita kakabsat, iti kaslang topics nga dawaten tay tiapo, request from the Lord. Now, we are now on our lesson 2. Number 2 tonight is the prayer for consecration. Every day, nga daytoy iti dawaten tay nga ikararag iti Apo. Prayer for consecration. You see, it matters ti biag tayo nga masabot dagitay needs tayo. But it also matters that every day idedikar tayo ti Apo ti biag tayo nga agserbi ken kuana. So, the number 1 is speaks ti focus. The number 1 is our needs. Requested. Dito number 2, ti focus na kakabsat, service. Panagserbi ti Apo, panangsurot ti pagayatan iti Apo. Consecration means dedicating one's life. Panangidedikar mo ti biag mo kana Apo Diyos. And submitting to God's call. Dito ti struggle tayo, DJ panangsuko tayo, when no panangsurot tayo, DJ call, panangawag ti Apo.
wenno pagayatan iti Apo. Every day, there is a struggle between our will and God's will. Amo tay DJ will ti Apo. Ngem no apay nga pagarian tay DJ will tayo. Ijay tayo nga agkararag ako na tayo. Apo, saan ka di nga ti pagayatak ti agari? Han ka di nga ti kayat ko ti masurot? Han ka di nga deti riknak Apo Diyos ti agpanuray? No di ket ti pagayatam? Isu kumaapo iti agpanuray ken surutek Apo Dios. Luke chapter 22 verse 42, we have an example. Idi Apo Jesus kada dadya Garden of Gethsemane ket nagkararag. Ket kunana, Father, kunana, let this cup, saying, Father, if thou be willing, remove this cup from me. Tituktukoy ni Jesus ket dadya kopa iti panagsagaba. He was going to drink suffering, baban di pa nakatay na di cross. At kunana, if thou be willing, no lamabalin, ikatam dayto yung nga kopa kanyak. Ngam kunana, nevertheless, not my will, but thine be done. Deta ti may nga ehemplo nga kararag, nga dapat inaldaw tayo nga dawatan kini Apo Diyos. Because as disciples of Jesus Christ, haanan nga ti pagayatan tayo kakabsat, iti dapat pa'y nga surutan tayo. Haanan nga digiti bukod tayo nga ambisyon, plano, tarigagay, rikna, uno katatao tayo. Ti dapat kakabsat, haanan nga iso iti dapat nga agpanuray ti biyag tayo. No di ket maparmek day jayen, ket ti pagayatan ti Apo, iso iti dapat nga agari. Amen ba kakabsat? Amen. Thumbs up, brethren. Oh, dapat ti will ti Apo, ti panuray ti biyag tayo. In the Old Testament, we have from the book of Psalms, the 25th chapter, makita yung ti kararag ni Salmista David. As a king and a leader and a family man, kuna na di Psalms 25 verses 4 and 5. Let's look at it. Kuna na, show me thy ways, O Lord. Teach me thy paths. Among numakariin ka ti bigat, urehan ka pa'y bimangon, nakaida ka, ngam nakariing kan, habang agmurmuray ka kat di ka makaturugan, dayta kuma, iti karkararag mo ti Apo. Apo, ipakitam kanyak dagiti dalan mo. Sarakeng ka, Apo Diyos, kaya't kung nga maamuan, iti dalan mo, teach me thy paths. Isurunat. You see, kita nyo DJ verb, show me, ipakitam. Teach me, isurunat. So dapat kakabsat, ti puso tayo searching kan teachable. Because they jay ti kararag tayo eh. Verse 5. Lead me. O nakita yo, talon ha. Show me, teach me, lead me in thy truth, and teach me, for thou art the God of my salvation. On thee do I wait all the day. Sino kada kayo kakabsat? Kasta ti prayer ti puso na, itatangarabi. Apo isurunat. Apo idalan nat. Apo ipakitam kanyak ti pagayatam. Is that your prayer tonight? Ibagam ti Apo dayta. And every morning, dapat kasta ti kararag tayo. At the tempo nang agyaman ka, Lord, thank you, nakariinga, kat itangal daw Apo, ipakitam kanyak ti dalan mo. Pakitam kanyak ti kinapudno, idalan nak ti kinapudno, apay, unta adot manglimlimo, adot mangikulbo, ado iti pakaitibkulan, pakayabutan, adot pakaisarsarakan tayo kakabsat. Gatno da duma, bukod tengarik na, ti mangal alilaw kada tayo. Ti amo tayo na imbag di gito yung amsantay, gayam nga pagimbagan, pakadaksan tayo. Apay, wana ta limitado kakabsat ti panakaawat tayo. So ako na tayo, Apo, idalan nak ti kinapudno. Ipakitam kanyak, Apo Diyos, iti kinapudno. Teach me, isuro nak, Apo, ti kinapudno. You see, so data kakabsat ti prayer of consecration. Nakita yon? So nakita yun, dati request itay, ado digijay. And then, when you begin to pray, and when you continue to pray kunam, Lord, isuro nak, lukatam ti dalan ko, Apo, ipakitam kanyak ti dalan mo, ket iturong nag, Apo Diyos. Amo yung ti prayer nga, napintas nga adaptaran tayo, dapat nga adaptaran is, when you wake up in the morning, deto, di ka na yung ibagbaga ni Pastor June, no agkararag ka kunam, Dear God, think through my mind. Follow after me, everybody. Dear God, think through my mind.
Agasam kakabsat, how it will make a difference in your thinking no detat kararag mo. I don't know what's going on in your mind tonight, but whatever it is, kunam apo, think through my mind. Parmagam, dagiti sana na imbag nga panpanunot. Plamplano pang panggap, tarigagay, nga sana makay ayaw, parmagam apo Diyos, kati panunot mo, iso kumati agari kanyak. Think through my mind. Oh, next, follow after me. Speak through my lips. Go. Oh, agsao ka, babaan ti bibig ko apo. Egat no detat inkararag mo, hantog paspasaw tangiwat mo. Hanton kakabsat nga dakas iti rumwar itangiwat mo. Okay? No dikat kinapudno, nalintag, naimbag, pagimbagan, makapapigsa, maka-encourage, ti dapat rumwar tingiwat tayo. Oh, next, follow after me. Listen through my ears. Oh, hanatiltila dat dingdinggam. That is prayer of consecration. Oh, kasi hanaamin kakabsat nga dingding, hanaamin nga mangmangagan kat dapat pastragam yan talapayag mo. You may hear voices, but you only choose which to listen. Aduman digiti mangagam, ngampiliam ti dinggam ken indengam. Hanga amin nga advice kakabsat kat dinggam. Ekat no unbeliever tinaggapuan nan, surutan. No ungodly, no isungsung na ka, deta nga advice, surutan. So it pays kay kararag mo ako ng apo, listen through my ears. Amen. So dilapayag mo, agkaroon ti kaslay strainer, at damang screen kakabsat. Ngahan nga amin nga mangagam, kat dinggam. Wano pastrakam kan ka, digita nga mangagam. Digita yung magagam nga, alagat gagangay, siyempre wherever you go, maganggang kalatata, worldly music and everything, ngam dim pastragan. Digiti sarsarita ti unbeliever, taan ang arod, kat everyday, unbelievers mo ti kakaduam ti trabaho. Unbelievers ti kakaduam iti eskwela. Unbelievers dagiti makasalamuham. So, aglalaok amin. So, hana amin kakabsat, kat pastragan, mangag mo, ngam dim amin pastragan. Kasi anat mapasama kakabsat, kala kuma, no amin nga, mangagam kakabsat, kat pastragan amin. Di pa ikas kalanangan kakabsat nga, ure an nagtan pinastrik mo amin, pinerdi mo, tabagi mo. So, maperdi ta pamatim. Maperdi ta spiritual life mo. Iso nga, no dadto makakabsat kita nyo, may ka makigimo, makitune in ka, nakamay-mayat tarik nam. All throughout the week, you are not mindful, deta paspastragam talapayag mo. Iso nga, you are wondering, apay nga tahan nga kaslang haan nga fulfilling the Christian life ko. Hanga ni Apo Diyos ti mababalaw. Hanga problema, hanga ni pastor kakabsat, iti agkurang. Hanga nagkurang ni Apo Diyos. The problem is, you did not learn how to consecrate your ears. So, dapat makonsecrate, digiti pagdingag tayo kakabsat. Tahan na amin, mangag mo, yes, ngimhan na amin, kat ipastrik mo, digita mangmangagam. Nakita yo, consecrate your ears. Bagaman takaabay mo, consecrate your ears. Ekat no chismisan kakabsat, pastragam. Haana, ekat no chismis nga inal daw ta dingdinggam. Marites. Kanayo na chismis ti mangmangag mo kakabsat kat no ipastrik mo amin di kita. Anat epekto naging ka. Agbaling ka nga chismoso. Agbaling ka nga chismosa. Agbaling ka nga issue-oriented. Madamdama, di giti mangmangag mo nga chismis. Isuntukit din ti agbalin nga mga alyat biyag mo kakabsat. Ti pagkitkitam tunti tao kat kasla di nangag mo nga chismis. So nga, kakabsat, it pays nga dete, limitado laang timang mangagam. Anakas na itat tangaming at social media, nagado nga mangagagang kakabsat. So nga, anat mapasama kan, naperdite espiritu mo, naperdite attitude mo, naperdite momentum mo. Kakabsat, am I speaking reality? Am I speaking reality, brethren? Real na real ito. So nga anat dapat ikararag mo, consecrated ears. Laglagi po nyo kakabsat. Deta pa nagkitam, kan pa nagdingag mo, importante nga gwardyaan tayo because sumarut yan ta puso panunot tayo di kita kakabsat. And whatever nga i-feed mo,
Siyempre, isun tumot lang iti rumwar kakabsat at anang arod, isun infeed mo king ka. So, you have to consecrate kakunam Apo Diyos. Mangikabil ka ti gwardya ti lapayag ko. Listen through my ears. No makangagag ti chismisan ko Apo, no. Hanga digito iti pagbalinek nga kasla food iti lapayag ko Apo Diyos tahan na naimbag ti idulot na kanyak digito nga mangagag Apo. Di ba? So anatin mo na, think through my mind. Listen through my ears. Next, follow after me. See through my eyes. Apo, si kakadi iti agpanuray iti panagkitak Apo Diyos. Ado ti kwa na deta. Ado ti topic na no deta, see through my eyes. Digiti makitkitam. Dakas, Apo, no dakas digiti makitak, ibaw ingko ket talang kinalintag kinapudno ti kitag Apo. Many times kakabsat, deti ti pakatnagan tayo. Tibang mangag mo, makitkitam, mabuybuyam, maim imatangam, kakabsat. Aglalo no ti environment mo, kat awan pulos na imbag kakabsat, iso ti mangiluod kada tayo. Manglemes, mangiremrem, mangisongsong, mangyadayo kada tayo kakabsat. Iso ako na tayo, Apo, I need consecrated eyes. Amen kakabsat? Kat ti lang ko mamakitak Apo, kat ti kinaimbag mo. Ti makitak ko maapo, ti parabor mo. No itatta kakabsat, kat DJ no anyat makitkitam, kat mapunpun di ka itatta kakabsat ko na Apo Diyos. Tulungan nak nga makitak iti dayag mo. Dito ko ti bigat, ti devotion. About, nag-devotion kaya? About worship. About praise, di ba? You take time to reflect on the greatness of God, the glory of God, the goodness of God. Di kita ti dapat nakitkitan tayo kakabsat. Alagat hanga dete nakakidem tayo nga magmagnatap no makikita tayo because agbalinte nga hipokrito no kasjay kakabsat. Kastahan na kasla di jay Pariseyo ijay New Testament ngano kano makasabat dat babae kakabsat ket kwa. Anat aramidon da sumango dat pader ket nakasikig da kano nga magmagna nga kasta. So ako na ni Apo Jesus, hipokrito kayo. Kunana. Kat siyempre, hanti maiwasan, adot makita tayo ti aglawlaw, amin kakabsat, ngam ko nam Apo Diyos, bantayam ti panagkita. Tilang ka di makitak Apo, ti kinasayaat mo. Tulungan nak nga makitak Apo, ti opportunity nga na spirituan, digiti dapat masolwin ko Apo. You see, consecrated eyes. Amen kakabsat? Kayat yun, deta o no saan? Amen? Okay, next, dinalpasan, think through my mind. Listen through my ears. See through my eyes. Next, love through my heart. Paunay kan kakabsat. Apo, punum ti pusok ti ayat. Saan ka di nga gura ti agari kanyak Apo. Anat magangganab ko no gura ti pagariyak iti pusok Apo Diyos. Kasla ko lang dinadael, binagkong ti sarilik Apo no pagariyak iti gura kanya. Pagariyam ti ayat kanya Apo. Work through my hands. Trabaho kay ti imat. Walk through my feet. Dagiti turungag. Iso nga, amom do consecrated, tasakam kakabsat. Saan nga tiltila adda. Saan nga tiltila adda kakabsat ti papapanam. Hello? No yung kararag mo ko na, Apo Diyos, walk through my feet. Eket mapangkapelang aro dyan na paggiinuman kakabsat ti arak. Awana na. Hanga ni Apo Diyos tinangiturong king kadyayan, ni Satanas tinangiturong king kadyayan. Ginuyod na katbarkada mo, nasansil mo kan. Walk through my feet. So, consecrate your feet. Amen? So ngagbantayan tayo digito. Watch out for our gates. Eye gate. Amen? Eye gate. Nanat magitkitam. Ear gate. Mangmangagam. May katlo. Colgate. Kakabsat. Ngumhan na Colgate. Mouth gate kakabsat. Tingiwat tayo. Magwardyaan. Hello? Noing kararag mo deta. Amom nakadagdag. No api nga nakadagdag sa tibiyag mo. Hanga consecrated. No api nga nakadagdag sa pampanunot tayo. Hanga ti apo tagar-ari kakabsat. No api nga nakadagdag sa tirik na tayo, hanga ti Holy Spirit, ti agar-ari. Datay mo lamang padpadagsan, di ba? Di umadlaw, nakadagdag sa tabiyag mo.
Apay, si kami ti agar-ari kakabsat. Kunam apo si katagari kanyak. Lawagam ti panunot ko, agpanuray ka apo Diyos kanyak. Kat makitam nakalaglag anto tarik nam, ure adot problemam. Nakalaglag antot panagpanunot mo, uray adot dadagsen. Pagkasapulan. Amen? Nakamay-mayat tot anayas ti panagpanunot mo. Uray adot obraam, nukod adot trabahom. Sangkaterba, sangkatutak. Natuon-tuon nga dokumento ti obraam kanda dumapay. Mayat tot anayas na kakabsat. Apay, because ti apo ti agar-ari king ka. Consecrated life. Hanyo liplipatan deta kakabsat. It matters, number 1, request, dawatan tayo needs tayo. Masupply tinid, but it matters that we also consecrate our mind to the Lord. Galatians 5:20, kunam apo punwen nak. Dayjay ti maudi na nukwan, fill me with thy spirit. Amoy fill me kakabsat. Punwen, tika na sound deta punwen, let the Holy Spirit take control of me. That word, fill me means take control, take charge of my life. No kadi adaba nagtibiyag ko apo nga sikat in control, sikat mang control apo, fill me. Occupy, that's the meaning of the word fill me. Occupy my life. Kitam tabalay kakabsat. Deta kalinis na, depende ta ag-occupy. Tama? No ti ag-occupy, hana managdaldalos, talaga hana nadalos. Narugit. Ngam no ti ag-occupy, managdaldalos, sigurado nga kang kanay nga nadalos tabalay. Iso nga no ti biyag tayo, kakabsat, ti mang-okupa, iti mangiturturay, mangiturturong, kat bukod tayo kakabsat, sigurado, hanga ti apot makita ti biyag tayo. Hanga ni Jesus Christ, ti ag-reflect ka na tayo kakabsat. Ngem no ti apo, nga adda ka na tayo, intulok tayo, nga isut mangukupa, mangiturong, mangpunno, ti biyag tayo. Sigurado nga oray sa dinot yan tayo, oray adot parikot kan problema tayo. Ti apo, iti rumimat-rimat, isut makita latta ti biyag tayo. So nga, kakabsat, makita mo lang ti apo kada tayo. Hello? Makikita mo lang ni apo Diyos kada tayo. Galatians 5:20 as I close. Okay? Anak ko na nandiyan, Galatians 5:20 to 22. But the fruit of the Spirit, alay pakita, but the fruit of the Spirit is love. 22. Apo, agari ka diti ayat mo kanyak. Joy! Uray adu, apo, iti problema. Teka, dragsak mo ti agari ti pusok, apo. Amen? Smile naman dyan, mga kapatid. Amen. Hello? Pastor, kala DJ, may isang lalaki kat nakasirseryoso trupa na. Smile naman dyan, kuna naka-smile akong kunana. DJ, ti smile na. Awa na nakakabsat, agsag tapingping tayo. Amen. Agisem tayo, it's good for the health, but it is also good for your spiritual life. Gisem ka, hello? Smile dyan. Ang kakabsat, di tayo makaisem. Joy, next, continue. Love, joy, peace. Apo, tay kagtalnam. Talged, talingan ngan ti agari ti pusok, apo. Long suffering, atidug nga panagibtur. No daduma kakabsat ko natin, kasla aklalata nga mapumpuno. Punong-puno na ako ko natayo. Ngam ko natayo, apo, no siyak kadigat mapuno, dapat, dito ibatsak ngamin, adabutaw na kakabsat. Dapat ngamin, di kita timbayo, adabutaw na, tapnohan ka mapuno. Amen. O mga ngamin butaw na kakabsat, butawam tatimbam, tapnohan na mapuno. Kat atidog, iti panagibtur mo. Long suffering, atidog iti panagituran. Gentleness. Deta gentleness kakabsat. Meekness ti kahit nga sawon deta. Goodness. Kindness, nasaya at katipadam nga tao. Faith. Yan na sawon deta faith, dita kakabsat, hala nga pamati nga panagtalit. No di kat kinapud no, faithfulness. Panagtalinaed. Apo, everyday. Agari ka di kanyak ti kina faithful. Uri awan makakit-kita kanya ka po. Uri awan digiti kakabsat nga kadkadwak. Faithful aklat ta kumaapo. Meekness. Temperance. Panagtepel. Hello? Kung na against such there is no law. Awan lintag nga makaikasoging kanukastat ugalim. Awan pulos kakabsat. You see? That the fruit of the Spirit. Dakay da Facebook. Amen naman dyan.
Oh, kadigidjay nga fruit of the Spirit. Yan na jay kakabsat, iti pagis-istragelam. Yan na jay ti awang keng ka. Kunam apo usto unay dati message ni Pastor. Let your Spirit rule in my life. Consecrate me. Usaram ti biyag ko. Nga silaw. Makita digiti tao ti kinasyasin nung kanyak apo. All of God's people say, Amen. Oh, digiti nga mensahe kakabsat, iti mangted bangar kadatay amin. Amen? Amen. Uri ka sa no bannog mo. Dati nga mensahe. Kasla ka na dati mabisbisin. Kakapoy. Idinangangkang kakabsat kat kwa. Rimmeg taka. Amen? To God be the glory. Every head be bowed, every eye be closed. Okay? Let's take a moment to reflect on this message. At kung natayo apo, nagpintas dito nga message si Tangarabi, i-practice ko ti binigat. I-commit mo ti apo nga kunam apo. I-practice ko nga ikararag ti binigat apo dito. Sana mabali na rumwarak nga hanak nagkararag ti prayer of consecration. Sana mabalin nga rugyanak dagiti trabaho nga hangnak nga nag-prayer of consecration. Ana mabalin na po nga sangwek dagiti duties ko nga jak imuna nga in practice iti prayer of consecration. Pray tonight. May we request our beloved Patriarch to say some words and to pray for us tonight. Good evening, kakabsat. It's my practice. Adamay na yung kutsang kabasit. Well-delivered message, Pastor Pruby. Ngam no makaring kay tibigatin kakabsat, agkararag kay nga umunagat kunam, Lord, thank you for the night rest that you had provided. Kadigiti naglabas nga aldaw kakabsat, nakaimimas turog mi ni Mrs. Makariingak, alas 3, alas 4, permi nga napnagakon. Katno agkararag akunak, Lord, thank you for the night rest that you had provided. Dito kakabsat, alain yung pangrugyan. Lord, I am reporting for duty because there are many battles that I will fight today. Amen. Adu dagiti panagit dangadang itatanga aldaw. So kunam, I'm reporting for duty as your soldier. Kasla gubat ti Ukraine kan Russia tinaldaw kakabsat, di ba? So kunam, Lord, I'm reporting for duty, Ephesians chapter 6. I'll put on the whole armor of God. Deta ti dapat nga umuna ramidin nyo. Yeah? Anat umuna kakabsat? I'm reporting for duty. Yeah, I'm as your reporting soldier. for duty. Anat umuna kakabsat? Belt of truth. Kita nyo yan chapter 6. Belt of truth. Putting on the belt of truth. Breastplate of righteousness. Shoes of bringing on the gospel. Shield of faith. Helmet of salvation. And sword of the Spirit. Dahil ito muna kabsat. Then dito imbaga ni Pastor Pruby. Kasi adaupat nga gate kakabsat nga tiraan ni Satanas. Ano gito yung nga gate? Eye gate. Ear gate. Mouth gate and thought gate. Thought gate. Beam tamay kaliman. Colgate. Okay? So ano dagijay? Thought gate. Mouth gate. Eye gate. Ear gate. Aywanam dagiti apo. Isutay ko nam kang kuanan ni Apo Diyos. Think through my mind, see through my eyes, speak through my lips, hear through my ears, walk through my feet, and work through my hands. Then ituloy mo tagkararagan, Lord, sa lakniban nagtipabangko pa nagtrabaho apoy ka nakirid kan pigsa, yadayo nagtipeggad kan dakes, i-provide mo dagiti sa kapulak, yadayo nagtipeggad kan dakes. No da kayo nga agdi-drive ka sa drive and pray, pray and drive. Amen? O, dito iti ibagak, mga ramid kayo, mang print kayo, itatangarabi dito kakabsat, ipanyo itap, da kayo nga ebi, prayer kunam, then don't leave home without it. I-remind ko lang, prayer, don't leave home without it. Ipam mo inta, ridaw, likod da ridaw. Tapno no rumwar ka, sakbay nga lukatam di jay ridaw, anat na kay pa ni jay? Okay, let's repeat. Prayer, don't leave home without it.
So no di ka nagkararag, hangka dapat rumwar ka kabsat kasi adda nakasagana apegad nga agururay ken ka kasi hamunay kararag nga salakniban na kati Apo. Pagbabawyam to. Iso nga sakbay nga dumwar ka, deta ka kabsat. Sa karinyo, ipanyo, intalikod tari daw yo. Tapnuhan yung malipatan. Prayer, don't leave home without it. So God bless everyone. Sapay tama nagkarkararag tayo. Ituloy tayo ti dumawat ti Apo ti pamendisyon. Nagsayaat nga mensahe nga indala na ti adipon ti Apo. Prayer of request. Prayer of consecration. Dagitoy kakabsat iti kasapulan tayo.